Ruami asi mongkaisiana, malualuai ta atetlenge, asi takuami arnani. Tumatlawa cucukuk ana kani taivangna, macimacar muya, matalaki atumusa, makacain malkua, taisa parana maisavusavuanena. Marapitli cu suka erecu kani parana maisavusavuanena. Kucua catlia ku atumutlu akana parana. Mini cuacu marapitli cu akani tapayatu dutla, matlaterana, misau patatliungu cu asi takuami kani ta'iarana. Kani caitli kani nani matumutlu atli pakiputlu isa ta'iara usumanu. Kitlatlamu kani taisa parana maisavusavuanena. Ai maritlamas maini kani sipakitana. Tuatlu ku avuran kani patlumiamia kani sipayatu tutlu kani sipayatu tutlu matlaterana. Tumatlae cucu macarem muamua muarena umala sutlate tliuvura maisasavuane picepenge ari ucani vulatle miungu usua vulatle muasa pakita maisasavuane kumakita tliara tlusutlusa macarem. 有時候2個月一次，有時候1個月一次，抽血的話3個月一次這樣。一直吃到現在，差不多也是，應該是15年了吧。 Ku ucani kana sutlate tliuvura maisasavusavuane, tla cucu macimacarem ya, matlatlame musa pakita maisasavusavuane. Cucu cua kani ina tumua maiya tutlutlu, cucu taivange pakita macaremena tumatlae, tumatlepenge tumatlae, asu kar erecicu, tapaya tutlutla siara tlaterana, pakiputlu matumutlu sitakuamia, aletle vatlituku sipakitana, matumutlua siria tlamase, mamamisa, kitlamutlamu taparana maisavusavuanena, maritlamase cucu pakitana, patatliengece kani sapi sitakuamiana. 其實呢，這些病人適不適合下轉是需要大醫院來評估的，好，而且要跟病人跟醫生之間要做好良好的溝通。那他如果這個病情真的很穩定，他已經拿藥拿了兩三年都是這樣子在吃這個穩定的藥，其實他來只是為了拿藥的這件事情呢，其實如果他是長途跋涉，而且到醫院又等這麼久，特別是老人家，他其實回到診所，他可能不需要這麼多的成本，顧問負擔也比較低。 Amitla tapaya tutlutla siara tlatera, kiariari pasama manganea parana maisasavusavuanena, atli aimau, kicungutlu maci kuyungu itla sitakuamia, kucu pira liutlu sipaya tutlutla matlatera. Mailarhu ya piteke kani maisasavusavuanena ya, kiatlatlamu cucu ika tumatlae, matiavale siatlu kakua paisasavusavuanena, itlaisa memua sitakua langlang ta'iara. Vintia masia tutlutlu.